Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. 30 шықәса раԥхьа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә архив ахыбра амца ацраҵаны ирыблит. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи апроректор Виктор Маланзиа. Иреиӷьу алхуп, аицлабра «Аԥсны агәадура» афиналистцәа рыхьӡқәа ҳәоуп. 30 шықәса раԥхьа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә архив ахыбра амца ацраҵаны ирыблит. Усҟантәи аамҭазы дара хықәкыс ирыман аԥсуа жәлар рҭоурых атәы зҳәо шәҟәыбӷьыцкгьы аанмыжьра. Аха уи залыршамхеит. Ари аамҭа иалагӡаны архивтә материалқәа излауала маҷ-маҷ реиҭашьақәыргылара иаҿуп. Ари ахырхарҭаҿы аусқәа рҭагылазаашьа Фатима Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Абри ижәбо аҭыԥ аҿоуп аибашьра ҟалаанӡа аҳәынҭқарратә архив ахьыҟаз, аха аӷа хәымгак азиӡбеит аԥсуаа ҳахьӡ зҳәо документк аанымхарц азы абылра, ус иагьыҟаҵан. Аха абарҭ ижәбо ауахәамақәа рҿы иҵәахны иҟаз апленкақәа ирыбзоураны иахьа ҳҳәынҭқарратә архив, уҳәар алшоит, 60% инарзынаԥшуа ашьақәыргылара рылшеит ҳәа. Аԥсны архивтә усбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Дмитри Ианык иҳәоит, аибашьра ҟалаанӡа ари аҭыԥ аҿы игылаз архивтә усбарҭа Аԥсны раԥхьаӡатәи шакәыз, иара ахыбра ахаҭа аҵакы инақәыршәаны анормақәа зегьы ирықәшәо ишыҟаҵаз. Абри асовет мчра анышьақәгыла аамышьҭахь архивгьы аҟаҵара, аиқәыргылара аус напы аркын. Аха раԥхьатәи архивқәа ахьыҟаз баша уадақәак рырҭон, атеатр аҿы иҟан, нас даҽаџьара иҟан. Абра ахыбра идыргылаз убри раԥхьатәи архивтә хыбра ҳәа иргылан, иара убри архив иазкны. Аибашьра аамышьҭахь архив еиҭашьақәыргылахеит, уажәы аусбарҭақәа, аминистерствақәа, егьи зегьы рус ируа, зегьы архив, ашықәс анааилакгьы архив ахь аҵәахырҭахьы иааргоит. Егьысгьы Аԥсны инхо ауаажәлар, зхатә архив змоу, иҵәахыр иҭахызар, ҳахь дааҳаԥхьоит, иҵәахны имоуп, аус рыдырулоит. Иуадаҩын аибашьра ашьҭахь архив аиҿкаара, усҟан иблынхоз маӡамыз ашәҟәқәа, аха егьа ус иҟазаргьы аиҭашьақәыргылара нап аркын. Архив усбарҭа аиҳабы Роман Ӷәынџьиа иҳәоит, усҟантәи шьаҭанкыла архив абылра ала аԥсуа жәлар рҭоурых иҟаӡамызшәа аӡра алыршахап ҳәа аӷа хәымга дышгәыӷуаз, аха разҟны ус изыҟамлеит. Иааины архив рыблын, уи ашьҭахь абни ицеит, абнигьы рыблырц азы. Архив анырблы, нас уа ааигәа инхоз ауаа инеины, нас анырба, аӡәы ааигеит, егьи арцәара иалагеит архив. Пожарный командахьгьы иасит, усҟан аус ауан ара, аха аӡәы ираиҳәазар акәхап, усҟан даҽазнык иааин, атанк акәу, БМП акәу сыздырам, уигьы ыҟан, егьа еихсын, автоматалагьы ихысны, ауаа наҟ шәықәҵ рҳәан, даҽазнык ирыблит. Ирыблыр рҭахын ҳдрамтеатргьы, ҳҳәынҭқарратә театргьы, амузеигьы. Аха изырымблыз уа, нас, убра атеатр аҿгьы дара рлидерцәа ыҟамзи, Дима Ҷиани ҳадаан егьырҭ ыҟан, ҳа ҳтеатр ақәхоит рҳәеит. Амузеи зырымблыз уа амузеи ааигәара аҩнгьы гылоуп, ижәымдыруеи? Аҩны аҿы ҩыџьа агенералцәа нхон. Нас уахь ииасуеит рҳәан амца ирымблӡеит. Роман Ӷәынџьиа иҳәоит, Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирыбзоураны ақырҭқәа рганахь иҟаз архивтә материалқәа рыхәҭак Аԥсныҟа раагара шалыршаз, аха убри иаан аҭоурыхтә ҵакы змаз ашәҟәқәа рырымҭаӡеит. Ҳара ҳҭоурых ада дара рҭоурыхгьы ыҟами. Нас абри Восточное Причерноморье ҳәа зырҳәо Таманский полуостров аҟынӡа ашәҟәқәа ыҟан аԥсуа архив аҿы. Убри зегьы аҭоурых ҳа ҳтәы, дара ақырҭцәа ртәы, аурыс итәы маҷхома, убри зегьы зырблыз архив ианааиуаз, нас, абри ҳҳәоит, афашистцәоуп, немццәоуп, аха урҭ архивқәа рыблӡомызт, урҭ иргон дара рахь. Иаанхон усгьы. Нас снарядк мкаҳар, ус ирымблыр. Егьыс, нас иаанхон, арҭ ирыблит полностью, аха уа иҟан абри амикрофильм ахь иаҳгоз. Убарҭ документқәагьы уа иҟан. Избанзар, уи основной зданиаҿы уа иҟаӡамызт, даҽаџьара иҟан, усоуп ишаҭаху. Уи азы иаанхеит. Аха усҟан, нас, ижәдыруеит, уи аамҭа цеит, урҭ амикрофильмқәа даара, рхаҭабзиара даара ицәгьан. Иҳәатәуп, еиқәырхаз апленкақәа аус рыдуларазы аспециалистцәеи иахәҭаз атехникеи шырҭахыз. Убри аус аҿгьы ацхыраара ҟаҵан. Аҳәаанырцәынтәи иааган уи аус иазҟазаз араҟатәи аспециалистцәа аус рыдулан. Виачеслав Чирикба адәныҟатәи аусқәа рҿы аминистрс даныҟаз, уи усҟан иқәиргылеит азҵаара абри Женевски дискуссиа. Ҳара ҳаныҟаз, ҳара усҟан иаҳҳәеит аспециалистцәа Чехиантәи иаҳзаарышьҭырц. Избанзар, убра Чехиа, нас, аспециалистцәа ареставрациатәи еилызкаауа зегьы иреиӷьуп абри Европа иҟоу рҟынтәи. И ҳрыҳәеит убарҭ. Дмитри Ианык иазгәеиҭеит арҭ апленкақәа ацифрахь ишиаго, дара аҵәахырҭатә нормақәа инарықәыршәаны акәалаԥқәа ишырҭо. Ақьаад ианыз иблыз, абри иҭыхны иҟан афотопленкақәа рҿы, ауахәамақәа рҿы, нас ишәсырбоит, нас убра инханы иҟаз роуп абарҭ. Нас иаҳҳәар ҳалшоит, ақьаад ирыблыз ҳара еиҭашьақәҳаргылеит ҳәа. Абри ижәбо зегьы аус рыдулахьеит. Акомпиутер ахь ииагоуп. Акомпиутер ахь ииагоуп, абри иҭрагьы иаартны напыла дамылакьысратәы, иԥхасҭамхаратә еиԥш, арҭ ушьҭа уаҳа аӡәгьы иҳарбаӡом, абас абра ишьҭазаауеит. Ауаҩы иҭысҵаар зҭаху уи акомпиутер аҿы ашьшьыҳәа дтәаны, ҭынч уа даԥхьоит, аус рыдиулоит. Аҳәынҭқарратә архивтә усбарҭаҿы аус руеит 17-ҩык инареиҳаны. Аусзуҩцәа рус еихшоуп, аиҳаракгьы рнапы злаку аҩырақәа реиҭашьақәыргылара ауп. Уажәы ижәбо ауадаҿы анапылаҩырақәа аус рыдырулоит. Амаруга ҷыдақәа рхы иархәаны, абӷьыцқәа ақәыршәны аҩыра шьақәдыргылоит. Жәаҳәарада, ари имариам усуп, шәҟәык мызкы ианадхало ыҟоуп. Егьа ус акәзаргьы, хәыц-хәыцла иахьа еиҭашьақәыргылоу архивтә материалқәа маҷым. Араҟа иара убасгьы ирымоуп аԥхьарҭатә ҭыԥ. Уи аҭааҩ алшара инаҭоит ииҭаху аматериал аԥхьаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа аилацәажәара мҩаԥигеит ашьамаҟа ааӡаразы апроект алахәылацәа алархәны. Иара иазгәеиҭеит, ари ашықәсазы аҭыԥантәи арахә ааӡаҩы Виктор Тәанба иҟны агаразы аӡбамҭа шрыдыркылаз. Ақыҭанхамҩа министрра ахықәкылатәи апрограмма изларбо ала, 122 хы аахәатәхоит аҭыԥаны. Беслан Џьапуа излазгәеиҭаз ала, аҳәынҭқарра ахада Аслан Бжьаниа Калмыкиатәи ареспублика ахада Баҭу Хасиков иҿынтә ашәҟәы иоуит аусеицуразы. Ашәҟәы аҟны ахәҭакахьала иазгәаҭоуп арахә ааӡара ахырхарҭагьы. Ари ажәалагала алыршахар ҟалоит иааиуа ашықәсазы. Аԥсны ақыҭанхамҩа агроном хада Ҭеваз Ачба излазгәеиҭаз ала, арахә ааӡара иаҵанакуа 30 проект ыҟоуп, урҭ реиҳарак Очамчыра араион аҿынтәоуп, иҟоуп иара убасгьы апроектқәа Гәдоуҭа араион аҿынтәгьы. Аҟәа ақалақьтә еизара аҵыхәтәантәи аилатәараҿы иазааҭгылан аграждантә хыхьчара иаҵанакуа ахыбрақәа рҭагылазаашьа. Ари аилатәара ашҟа инаԥхьан атәылахьчареи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рминистррақәа рхаҭарнакцәа, иара убас ақалақьтә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра ауааԥсыра рыхьчара аҟәша ахаҭарнак Маврики Амҷба далацәажәеит аграждантә хыхьчара аусмҩаԥгатә хадақәа. Иара убас ари аилатәараҿы Аҟәа ақалақь ахԥатәи аҩнусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Матуа иҳәеит, ақалақь ахада идҵала аусурақәа шымҩаԥысуа аграждантә хыхьчара иаҵанакуа обиектқәа аинвентаризациа рзуразы. Иахьа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи апроректор Виктор Маланӡиа. Иара ицәа иалаз ачымазара бааԥс иахҟьаны, 64 шықәса дшырҭагылаз идунеи иԥсахит. Аҟәа арҵаҩцәа рыҩнаҟны имҩаԥысит алахьеиқәҵаратә митинг. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет актәи апроректор, абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, ауаҩи аԥстәқәеи реекологиатә шәарҭадаразы Жәларбжьаратәи аҭҵаарадырратә академиа алахәыла-корреспондент, Циолковски ихьӡ зху Урыстәылатәи акосмонавтика академиа алахәыла-корреспондент, Урыстәыла аҭҵаарадырратә академиа аҟны иаԥҵоу аԥсаатә ҭҵааҩцәа рхеилак алахәыла, Урыстәыла аԥсаатәқәа рыхьчаразы ахеилак алахәыла Виктор Маланӡиа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргарц иааит хыԥхьаӡара рацәала ауаа. Урҭ рыбжьара иҟан атәыла анапхгара, аҵарауаа, апрофессор ҵаратә еилазаара ахаҭарнакцәа, астудентцәа. Виктор Илиа-иԥа ибзиан дыздыруаз иҩызцәа, иколлегацәа, иуа, иҭынха. Виктор Маланӡиа 1989 шықәса инаркны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны аус иуан, аботаникеи азоологиеи ркафедра адоцентс, абиолого-географиа рфакультет деканс дыҟан, 2002 шықәса инаркны аҵараус апроректорс, анаҩс аҵараиурҭа актәи апроректорс. Иаамсҭашәаз, иқьиаз, ламысла зус иазнеиуаз аҵарауаҩ имчи илшареи иԥышәеи зегьы аԥсуа ҭҵаарадырреи амилаҭтә университети ирзикит. Аҵарадырреи аҭҵаарадырреи рзы даара иуадаҩу усуп. Избанзар, аҵарауаҩ иара иҟаиҵо, ишыҟаиҵо, ауаа ишрыхәо, абас инаугар, урҿиамҭақәа аҭоурых аҟны уаанхоит. Виктор даанхоит аҭоурых аҟны. Абыржә ааигәа ижәгәалашәоит, Сергеи, сара ус сҳәоит, аенциклопедиа иҩыз, абнақәа, Аԥсны абнақәа ирызкны. Убри аҩыза ҳазыԥшын Виктор иҟынтәи аԥсаатәқәа ирызкны. Дагьигӡамызт анагӡара. Дахьымӡеит. Иахьатәи агәырҩа зегьы ҳзыҳәаноуп, Аԥсны зегьы ҳзыҳәаноуп. Виктор Маланӡиа иҟамзаара цәыӡ духеит Аԥсуа академиа аилазааразгьы. Аԥсны аҭҵаарадырра аус аганқәа, аспектқәа зегьы рҿы адгылара ду ааирԥшуан ҳәа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Иалкаан иазгәасҭарц сҭахуп Аԥсны академиатә наукеи ауниверситеттә наукеи реизааигәатәраҿы иџьабаа шырацәоу даараӡа. Иара убас уи даара дазааԥсеит академиатә аспирантуреи ауниверситеттә аспирантуреи реимадара азҵаара. Насгьы ҷыдала аус адиулон Олег Уалис-иԥа дидгыланы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аинститутқәа рҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ихадоу акафедрақәа раартра. Ауаҩнага, аҵарауаҩ Виктор Маланӡиа уамашәа аԥсабара дахӡыӡаауан, иара инапы иҵихыз иусумҭақәа уникалтәуп, иҵаулоуп аԥсабареи аԥсаатәқәеи рыхьчаразы. Иахьа Аԥсны дацәыӡит. Аԥсны амацара акәӡам, Кавказ дацәыӡит. Аԥсуа ҵаруаҩ ду, ааӡаҩ ду. Ну, сара сықәрагьы маҷӡам, аха сыԥсҭазаараҿы исԥымлацт абас аԥсыцқьа ауаҩы. Ауаҩы иааигәара уныҟәо, егьа угәалаҟазаара цәгьазаргьы, угәалаҟазаара шьҭихуан. Акалашәақәа даҳзааигәан, лассы-лассы даалон. Уара нас амардуан аҵла ду дхалон, уара, Виктор, укаиам, иабоуҭаху, амни, значит, убра ҵысхуп, уи избароуп, убри, значит, иахылҵыз урҭ ишызҳауеит. Ну, ус адунеи, абри аԥсабара иахӡыӡаауа сара дсыздыруам. Аамсҭашәара ду злаз аҵарауаҩ иусура еснагь ҭакԥхықәрала дазнеиуан, иколлегацәа рганахьала иааирԥшуан аҳаҭырқәҵара. Виктор Маланӡиа астудентцәа дырзааигәан, имаҭәар азнагашьа даараӡа аинтерес аҵан. Еиҳабык, мҩақәҵаҩык иаҳасабала иабжьгарақәа ауаҩы амҩа иаша дықәырҵон. Аҵарауаҩ иҩызцәа, иколлегацәа иазгәарҭоит ауаҩра зегь раԥхьа иширгылоз. Даара аҭаацәа бзиа еиҿызкааз ауаҩԥсы дацәцеит аҭаацәара. Аиашьара еиҭазҳәоз, аԥхьагылара рзызуаз ауаҩы дырцәцеит, Маланӡиа ракәым, Тамшьаа. Убыс ишәасҳәоит, ауниверситет иахьан, Урыстәылатәи ауниверситет дуқәа ирывагылан, ирываҟәыло иҟалазар, абра бӷаны Олег Алексеи-иԥа дивагылан Виктор. Ари иџьоушьашаз уаҩын. Аԥсуаа ирҳәоит, узаԥсоу аадырааит ҳәа. Виктор дзыԥсаз аадыруеит акрацәоуп ҳара. Иашоуп, коллектив ду. Дзыԥсахуагь ҟалоит, аус зуагь ҟалоит, аха Виктор иҳаиҭаз аԥхарра, уи даҽа ԥхарроуп. Виктор иҭыԥ аҟны инеиуа даара иусура бааԥсуп. Избан акәзар, зегьы еиҿнырԥшуеит ауаа. Виктор, ус уаргьы иуҭахын, дад, убыс еиԥш иҟалааит. Ҳаи, анаџьалбеит, аԥсыҳәак ыҟази або? Сара сеиҵыхь еиӷьызгьы уаҩԥсы днеит, ауниверситет еицыҵит, саацәыҵыҵит ҳәа шәыҟаиҵан, аџьынџьгыларҭа суааз, усқәа рҭынчхааит. Аҵарауаҩ ду Виктор Илиа-иԥа Маланӡиа анышә дамардеит иқыҭа гәакьа Тамшь, иара дыздыруаз зегьы ргәалашәараҟны еснагь дыҟазаауеит. Алика Ҭраԥшьԥҳа, Џьамбул Чхапелиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иреиӷьу алхуп. Аицлабра «Аԥсны Агәадура» афиналистцәа рыхьӡқәа ҳәоуп, хҩык аҿарацәа: Валери Џьынџьал, Руслана Гергида, Лев Буаа рпроектқәа зегьы ирылкаан. Аԥсны абаҩхатәра ҷыда злоу аҿар ралԥшаареи ацхыраара рыҭареи, дара ҳтәыла аинтересқәа жәларбжьаратәи аренаҿы ирыхьчартә еиԥш аҭагылазаашьа рзаԥҵареи хықәкыс иамоуп апроект «Аԥсны Агәадура». Убри инаҷыданы, зымҽхак дбаауа ари изеиԥшмилаҭтәу аԥхьагылаҩцәа аҿарацәа рконкурс аиҿкааҩцәа рыгәҭакқәа инарықәыршәаны, аҳәынҭқарра аппарат арҿыцра, уи азы анапхгаҩцәа ралԥшаара иазыркит ари апроект. Уажәы аиааира згаз афиналистцәа ҳтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи дареи реиԥылара мҩаԥысраны иҟоуп. Аконкурс «Аԥсны Агәадура» есышықәсатәиуп, иара раԥхьаӡа акәын 2020 шықәса рзы имҩаԥган. Усҟан хәҩык афиналистцәа алкаан, зегьы Урыстәыла рԥышәа аизырҳаразы алшара рзаԥҵан. Аицлабра «Аԥсны Агәадура» ҳтәыла ахада Аслан Бжьаниа, адәныҟатәи аусқәа рминистр Инал Арӡынбеи ҳаҭыр зқәу хантәаҩцәас измоу асоциалтә платформа «Аԥсны аԥеиԥш» ашьаҭала имҩаԥысуеит. Аконкурс «Аԥсны Агәадура 2022» имҩаԥысуан ҩымз. Аконкурс шьақәгылан х-етапк рыла. Актәи аетап, ари «Авидеоессе» ҳәа захьӡу аконкурсантцәа иаарышьҭуан. Аҩбатәи аетап ахь иаҵанакуан атест, насгьы аконкурсантцәеи аконкурстә комиссиеи реиҿцәажәара хаҭа-хаҭала. Ахԥатәи аетап, аконкурсантцәа иӡырыргон рхатә проект Аԥсны иазку. Нас иахьа иҟаҳҵеит аихшьаала, хҩык аҿарацәа иалаҳкааит. Аиааира згаз аконкурсантцәа рпроектқәа даараӡа ибзиан. Иаҳҳәап, Буава Лев иман апроект «Цифровизациа» ҳәа захьӡу, Гергидава Руслана илыман апроект аҿар иазку, насгьы Валери Џьынџьал, иара амедицина аганахьала апроект, даара уи апроект бзиан, ҳконкурстә комиссиа даараӡа уи апроект ргәаԥхеит. Аиааира згаз аконкурсантцәа Урыстәыла ихысуеит дара рзанааҭ ала аҵаратә курсқәа, насгьы ихысуеит аԥышәа аизырҳара. Урыстәыла акәым, иара ргәы иҭахар, Аԥсныгьы ихысыр ауеит. Аиааира зымгазгьы аконкурсантцәа урҭ рхы аладырхәуеит ҳпроектқәа рҿы, иаҳҳәап, Анна Галандиаԥҳа лхы лҽалалырхәит ҳпроект иҳамаз. Аҟәатәи афбатәи абжьаратә школ аҟны ашьышьмаҭрақәа рҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп. Ари аус аҟны ацхыраара ҟарҵеит ЮНИСЕФ амлакра еиҿагылан ақәԥаразы жәларбжьаратәи аиҿкаара ахаҭарнакцәа. Шьҭарнахыс ашкол аҿы еихагылацыԥхьаӡа ишаԥу еиԥш ашьышьмаҭрақәа хаз-хазы иҟоуп. Уаанӡа ашкол аҿы ас еиԥш аус зуаз ҩба заҵәык ракәын. Ашкол анапхгара аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгараҿы ацхыраара ҟазҵаз аиҿкаара ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Ари ашкол, афбатәи ашкол, нас идуқәоу ашколқәа рахь иахыԥхьаӡалоуп. 100-ҩык нас рҟынӡа ахәыҷқәа аҵара рҵоит араҟа. Нас аԥхьа ауадаҩра ҳамоуп, ҳаман, нас убри аганахьала, нас 800-ҩык ҩба, ашьышьмақәа ҩба ракәын иҟаз ари ашкол аҿы, убри азын ауадаҩрақәа цәырнагон даараӡа. Нас ҳаӡбахә раҳаит абас, нас абри аҩыза аҭагылазаашьа шыҟаз, убри аҟынтәи абас еиҿкаауа жәларбжьаратәи, нас, аиҿкаара, ЮНИСЕФ ҳәа изыхьӡу, амлашьреи ахьҭакреи иаҿагыланы, нас ацхыраара ҟазҵо, абарҭ, нас абри аҩыза ацхыраара ҳарҭеит иахьа, Анцәа иҟынтә, нас иаҟарҵаз даара ҳахәоит. Сара сганахьала ашкол ахаҭарнакцәа рҟынтә иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абри аҩыза ацхыраара ахьҳарҭаз, уи даараӡаны ҳа ҳзыҳәаны акрызҵазкуа акоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Уажәы ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура аоперативтә хҳәаа. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусбарҭа аусзуҩцәа. Ԥсоу агәаҭара аушьҭратә аҳазылхратә ҭыԥ данахыс аамҭазы даанкылан Аҟәа инхоз 1995 шықәса рзы ииз Дуран Селим Хакан-иԥа. Ахаҵа хаҭала иеимдараан идбалан ицәышыз амаҭәашьар згәылаԥсаз аизолента зкәыршаз аилаҳәара. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит аилаҳәара иагәылаԥсаз иӷәӷәоу арҩашьыгатә мефедрон шакәыз. Иара убасгьы атәылауаҩ изакәанымкәа иҵәахны иман Аԥсны аҵакыра адгьыл аҟны иҷыдоу азин ыҟамкәа, зеикәыршара ҟамло аԥсихотроптә маҭәашьар прегабалин. Иааизакны амилициа аусзуҩцәа илыргеит 199 капсула, иааизакны аԥсихотроптә маҭәашьар акапан ишьақәнаргылеит 60 грамм инарзынаԥшуа. Селим Дуран идырԥхьаӡалоит изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵакыра адгьыл ахь аларҵәара хықәкыс иҟаҵамкәа арҩашьыгатәи аԥсихотроптәи маҭәашьарқәа раагара, рымазаара, рлагаҩагара. Иаанкылоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи, аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ апункт А актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аленитә усбарҭа атранспорт аҟны. Иара убасгьы Ԥсоу агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ аҳәынҭқарратә ҳәаа данахыс аамҭазы даанкылан Ростовтәи аобласт аҟны инхоз 1994 шықәса рзы ииз Павлов Александр Виктор-иԥа. Уи идбалан аԥсихотроптә маҭәашьар акапсулақәа. Аоперативтә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа, Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара гәыԥи Аԥсны аҳәынҭқарратә ҳазылхратә еилакы аконтрабандеи аҳазылхратә зинеилагарақәеи рҿагыланы ақәԥаразы аҟәшеи русзуҩцәа. Хыхь зыӡбахә ҳәоу атәылауаҩ Аԥсны аҳәаа ихганы иаахәаны иааигеит ҳҵакыра дгьыл ахь иҷыдоу азин ыҟамкәа, заагара ҟамло аԥсихотроптә препарат. Ари афакт азы ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи, аҩбатәи ахәҭа 224-тәи ахәҭаҷ актәи азгәаҭеи рыла ашьаус хацыркуп. Ашьаус хацнаркит Гагра раион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аиҟәша, иаанкыло ихьырхәышьа макьана иӡбам. Хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар ылган Аҟәа инхоз 1985 шықәса рзы ииз Багиров Сергеи Олег-иԥа иҟны. Зыӡбахә ҳәоу даанкылан Наӡаӡе лыхьӡ зху амҩаҟны аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа амилициа актәи аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә усмҩаԥгатәқәа раан. Багиров имырхыз аилаҳәара аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, иагәылан 13 грамм инарзынаԥшуа арҩашьыгатә маҭәашьар каннабис. Изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара, амазаара, алагаҩагаразы Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша Сергеи Багиров иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иаарласны иаанкыло ихьырхәышьа ӡбамҭа рыдыркылараны иҟоуп. Очамчыра араион Маркәыла ақыҭан инхоз 1989 шықәса рзы ииз Исаев Алиас Руслан-иԥа иҟны араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа илыргеит асистема Макаров иатәу амодель СХ иаҵанакуа тапанча, иара напыла еибашьыганы иҟаҵан, аџьаԥҳаны ацын. Абџьар атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Алиас Исаев аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Иаанкылаз иганахьала изакәанымкәа ахымцабџьари аџьаԥҳани раахәара, рымазаара, рныҟәгаразы ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Очамчыра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Хыхь зыӡбахә ҳәоу абџьар аиԥш зеиԥшыз изакәанымкәа иныҟәигон Аҟәа инхоз 1976 шықәса рзы ииз Дыртлиан Руслан Ашот-иԥа. Уи абџьар иара имхын аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Аекспертцәа ишьақәдыргылеит, атәылауаҩ Дыртлиан иҟны илгаз атапанча напыла ҟаҵараны ахымцабџьар шалхыз, атехникатә ҭагылазаашьа шыбзиоу, ахҭырҟьаразы ишеибаго, иацыз аџьаԥҳаны акәзар еибашьыгоуп. Руслан Дыртлиан иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Урыстәылатәи еиҭаҵуа аблаҭҵааратә комплекс Афон Ҿыц ауааԥсыра аднакылоит жьҭаарамза 21 инаркны 23-нӡа. Уи аус ауеит ашьыжь асааҭ 9 инаркны 17-нӡа хәыда-ԥсада. Урыстәылатәи аспециалистцәа абла диагностиказы ирыдыркылоит адуцәа реиԥш 7 шықәса инаркны изхыҵуа ахәыҷқәагьы. Зыбла аҭагылазаашьа агәаҭаразы инеиуа ирыцзароуп рхаҭара шьақәзыргыло ашәҟәы. Уажәы ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз амш шазеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, аха ақәа леиӡом. Уахынла 7-12, ҽынла 13-18 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.